kako sam gladan, jao. Morat ću se malko potruditi, neku hranu pronaći, jer inače ću umrijeti od gladi, jao. Hej, Sivko, pogledaj, pronašla sam nešto. Što, Rozi? Što i gdje? Evo, pogledaj, ovdje. Ali, Rozi, pa to je duplja od vjeverice, naše dobre prijateljice, pa nećemo valjda njoj uzimati hranu. Vjeverica je prijateljica. Pa nećemo joj uzimati, nego lijepo ćemo je pitati, zamoliti da dio hrane podijeli s nama, može? Ali, Rozi, mi smo miševi, mi ne jedemo orahe i lješnjake, joj. A joj, da, u pravu si, Sivko, miševi se ne hrane orasima. Pa što ćemo onda? Gladni smo i ti i ja. Gdje da pronađemo malo sira? Joj, ne znam, Rozi, ne znam. Ili možda znam. Sjetio sam se, hajdemo u polje. Tamo živi stari krt koji je uvijek dobre volje. On će nam sigurno pomoći i hrane dati, jer on ne voli da bilo koje biće pati. Može, Sivko, idemo. Prijatelju, gdje si? Čuješ li nas? Rozi i ja te tražimo, Krte. Ovdje sam, miševi moji dragi. Prijatelji mili, ta gdje ste do sada bili? Kod kuće u domu svom, ali glad nas je natjerala prema polju tvom. Gladni miševi, to mi nekako poznato zvuči. Gladni miševi u tuđoj kući. Pa da, mi smo, pa znaš, Krte, da se Rozi i ja malo teže snalazimo, znaš da hranu teško pronalazimo, pa smo došli k tebi da nam pomogneš malo, ako možeš. Ma naravno da mogu, miševi, braćo draga. Čega u mojoj kućici ima, rado ću podijeliti s vama, miševima. A čega ima? Sira imam 2-3 vrste, ukusnog da poližeš prste. I mrkvice zdrave imam, i celera i kupusa, za njuškice raznih ukusa. Ja ću malo sira i mrkvice, ako smijem. A ja ću samo sira, mljac. Može, prijatelji moji, samo navalite, neka naša gozba počne, jer za prijatelje mjesta uvijek ima. Ja, Krt, prijatelj sam svima. I mi smo. Ponekad miševi u goste mi dođu, gladni su i ja im dadem jesti. Žedni su i dadem im piti, i poslije se volimo veseliti i igrati. Dobar sam ja, Krt, s veseljem goste dočekujem, hranu i gostoprimstvo darujem, i svijetle me misli vode, iako tamnim hodnicima carujem. Na hrani, u gosti, dobronamjerno dočekaj i ti, pa će se tvoje srce uvijek veseliti. Dobar tek. Hvala.